Nos muchanan ta wòrdu abusá, ta wòrdu maltratá i nan no tin stèm. Mi no a hiba e lucha aki por nada i mi ta spera e lucha por sigui. Kada mucha ku ta wòrdu abusá pa bida. E ora m'a drenta tabata esun ku mas m'a pusha p'e tabata pa inkluí logopedie den e pakete básiko di azv. Esaki a sosten di Fulsana. Esei ta indiká ku e tabata un idea ku no solamente ami a bin kuné, pero ta unu ku nos tur por a karga. Mi kier a gradisí no solamente e e tempu ayá mi koleganan den koalishon, e frakshon di mep, pero tambe mi koleganan den oposishon ku a mustra ku esaki por tabata un idea chikito, pero e tabata tin un konsekuensia hopi grandi, hopi positivo pa hopi muchanan aki na Aruba. Despues di 27 aña sirbiendo pueblo, mañan toevallig ta un fecha ku eksaktamente 27 aña pasá m'a huramentá pa promé bes pa bira Statenlid. Mi ke bisa ku e trabou eindelijk en esensia manera tin a trese padilanti, mas tantu ta bo tin ku lesa masha hopi mes, bo mester por skibi, bo mester por papia, bo mester por komuniká, bo mester por balansá desishonnan i ku tur e preshon ku pueblo ta pone riba bo. Den mi tempu di Parlamento, pa ta mas eksakto, mi prioridat semper tabata pa hiba un polítika i pa yuda konstruí i elevá e nivel di e institushon aki. Desde un inisio mi a indiká ku mi lo hiba un polítika di nivel, un polítika di kontenido i no un polítika ku ta basa su mes riba shisheria. Pasobra mi ta kere komo e órgano di mas haltu di nos pais, e pueblo, e hóben, e mucha ku ta mira nos eifó meresé rèspèt i ora ku nos ta aki den nos mester por sa pa por debatí riba kontenido i pa konhuntamente traha na bienestar di nos pais. Kon por ta posibel ku nos por sinta na Hulanda, nos por sinta Sint Maarten, unda ku nos bai Kòrsou, anto nos ta asina uní komo pais, anto momento ku nos yega aki ta manera ku kos a kambia. Ohalá ku esaki un dia por yega un etapa ku e union ei por prevalesé semper. Mi ta spera ku esnan ku drenta Ku lo keda den oposishon i esun ku ta bai traha den koalishon, e gobièrnu ku ta forma, por traha den forma sinsero. Stòp di hasi wega, stòp di manipulá, stòp di kambia e bèrdat, bin ku mentiranan, pasobra esei nos ta yama polítika. No, polítika mester hiba nos pais dilanti, pone e bèrdat riba pedestal, pone na laira. 3 aña komo presidente di parlamento i sigur 3 aña ku no tabata nada fásil. 3 aña ora ku trese kambio, kambio semper ta krea oposishon. Tur hende ku ta kontra, nan no ta pro kambio i esei ta bida tambe ta asina. Ora ku trese kambio, tur kos ta kontra. M'a biba na skol, m'a biba tur kaminda ku m'a traha, ora ku bo ta biba den un comfort zone, ora trese kambio, ta krea problema. I esei ta lokual ku a eksperensiá i mi ta bisa kaba, mañan ta bai wòrdu eligí un presidente nobo, deseo pasenshi, deseo forsa i sigur deseo sigur pa kontinuá trabou ku a bin kaba hasiendo. Mi ta kere ku mi a hiba un polítika di nivel, al kaso, ku facts, i mi ta spera ku un dia pueblo por sa di husga ku nos a hasi un bon trabou. Mi ta gradisí fra, no fractie, solamente, sorry, Grefi tambe pa tur aporte, tur empleado. I mi ke keda mi esaki. Mi ke pa mi ta dirigí mi na pueblo. Ora nos ta sintá akinan, òf nos ta pará akinan, no wak mi komo parlamentario, wak mi komo hende. Pasobra ora ku nos sali pa e stul aki, mi ta keda mesun hende. Pero un kos ta sigur, ora bo ta sintá òf pará òf bo ta den e posishon aki, bo lomba mester hanchu. Pasobra komo hende hòmber òf hende muhé, bo tin ku wanta hopi kos. Banda anto komo persona ku ta hopi aña den polítika, mi ke bisa tambe esnan ku ta drenta polítika awoki ku si bo tin un pregunta, si bo tin kualke kos, mi t'ei manera semper, aunke bo ta den diferente, komo ta bisa, un diferente partido, mi t'ei semper, pasobra semper ta aserká mi di diferente banda i ora mi tin algu bisa bo tambe mi ta bisa bo straight den bo kara. Esunnan ku ta keda aki den mi no bisa nada di nan, ke mi no sinti bo gepasseerd, pero nos tin ku sigui batayá, nos tin ku sigui lucha. Pasobra e pueblo aki su interes ta central pa mi, pa partido AVP y e ta central tambe pa e Parlamento di Aruba. Danki. Mi ta gradici señora Natasha pa su conseho, nan sabi di tur e experiencia cu e tin y tambe su cuminda dushi. Señor Griffier, heck, danki pa pasenshi. Hopi danki pa pasenshi. Den corto tempo, señor hopi, mi ta desea bo, ja, mi ta spera cu tin mas pasenshi pa loke ta bin awor. Pero cu positivismo, sa cu den ya nos a acorda pa tin un ondersteuning pa bo, pa nos por mehora nos parlamento, asina nos parlamento por asisti tur nos parlamentarionan cu bay 30 mañan cu Dios kier. Pero si tin cualkier conseho bo sa mañan, pa duna pa pone un smile, pa un smile, cuminsa pa bida ta alegre, nos tin cu sigui bay dilanti y hopi exito tambe cu bo trabou y danki pa e bida y guia. Being humble means recognizing that we are not on earth to see how important we can become, but to see how much difference we can make in the lives of others. All right?